Togoska busio mwancho morigeria hoyo kurigia hekerugo kyo baseneta se county ya Nyamira engineer Adams Muchenwa niko bona ruro kuboria gochi asaba Nyamira na bananchi bonsi kwanike bunango korabara monchoria se kerugo kyo baseneta se county yo hasekeringa nigo okomorikerwa boikirano se county ya Nyamira okori wa embroikirana Muchenwa ka okwana somo igoyo wa matanga boko mwenia homotio 0 iwe utaseni ebieke gusi richo ni mayaka ni radio na kyo bara Magia Jubilee, Dr. Itanga na wande gotoro polio uchia se family yomugaka region mayaka asoko musiya mugaka ngo sana uchia se family tenga kibuni yobo kengu mongina tuna botora borwa to batobia utatiganya saa to utigera anya wakolemia chinga kichons sama angro ku ams chikura chaeta abori kirogo Yokania nakora magante no mwana mokena arenge bwe mwaka 24 oroje bono nakini ngobone rondi saba kuna mwa wata chikura engakieliye goika ye chikura tigatochora barai bamanyete igasi yabo toliamo kuna anje manyete igasi yobo senator no konga chikura kuna mugocha konga ngenda ari senate nkora representation na legislation yere ndonge ninde nkora mangana oversight buya mono yabono egento ngobatebi abaminto n'abana siasa abaminto ekera to goja matanga bunaya tigatoru pole inde twarengera ye family onye gotatu kuona mangana siasa rosie forum ya siasa kwando kuano taliwa mu arode insite ya Kenya buna mangana achire taliwa wono kurugusiga tumwato mwana ito Dr. Fred Okengo ekere omusio lya tene kayo musio lya tene ya omusio lya program abana mbara tene ni alia barenge university aba lichoni lya hango kode tigawache gocha nagamba ne presidential candidate yeto Dr. Fred Okengo Matiang'i on 20,000 Kenya shillings. Request. Asing nja wana awat babere. Tiga kilo ya moto mo 10,000. Egere chichiko bakonya ali school. Karibu. Ginko yana na ginko te Dr. Fred. Amela nere.